Petitou et l'orage. C'était un beau jour d'été, très chaud, et le soleil entrait par la fenêtre grande ouverte. Petitou sentait la chaleur jusqu'au fond de son trou de souris. Il se trouvait tout seul dans la grande maison, parce que papa, maman et les enfants étaient partis au bord de la mer, et naturellement il commençait à s'ennuyer un peu. Aussi ce jour-là avait-il décidé de partir en exploration. Il traversa la salle à manger, le couloir, puis monta l'escalier. Il monta, jusqu'au bout des marches, et se trouva dans le grenier. « Tiens, se dit-il, on a laissé ouverte la lucarne du grenier. » Or, juste sous la fenêtre se trouvait un escabeau, ce qui était bien pratique. « Eh bien, se dit Petitou, animé de bonnes intentions, si je fermais cette fenêtre ?» Aussitôt dit, aussitôt fait. Notre Petitou grimpe sur l'escabeau, mais arrivé en haut, il constate qu'il est bien trop petit pour atteindre la fenêtre, et d'ailleurs, il n'aurait pas la force de la remuer. Sur la pointe des pieds, il regarde par la lucarne, et l'envie le prend de grimper sur le toit. Quelle sotte idée! Tout le monde sait, n'est-ce pas, que c'est dangereux de se promener sur les toits. Eh bien, écoutez attentivement ce qui arriva. Petitou s'agrippa au rebord de la fenêtre des deux mains et fit un rétablissement de sorte qu'il se trouva bientôt accroupi sur le rebord de la lucarne. Ah! Comme c'était intéressant! De là, on pouvait voir toute la rue. Non content d'avoir déjà commis une sottise, Petitou en commit une autre. Il sortit sur le toit et grimpa tout en haut de la cheminée. Bien sûr, de cet endroit, l'horizon était encore plus large et on voyait toute la ville, les maisons, les champs et même les vaches et les fermes. Tout était si petit, comme c'était drôle. Les gens n'étaient pas plus grands que des poupées. « Crou, crou !» entendit Petitou, et il aperçut non loin de lui Monsieur Pigeon. « Bonjour, Monsieur Pigeon !» s'exclama Petitou. « Ne trouves-tu pas que c'est magnifique d'être installé là, au grand soleil ?» Monsieur Pigeon s'envola et se posa tout près de Petitou. « Petitou, Petitou !» le gronda Monsieur Pigeon. « Comment peux-tu faire une telle sottise et t'installer ici sur ce toit? C'est très dangereux, tu pourrais tomber. »« Oh, ne t'inquiète pas, Monsieur Pigeon !» répondit Petitou, très sûr de lui. « Je ferai attention de ne pas tomber. » Mais Monsieur Pigeon gardait un air très sérieux et il dit « Allons, laisse-moi te ramener en bas, Petitou. »« Non, merci. Je tiens à rester ici au soleil et à contempler la vue. »« Tu es un imprudent, Petitou. Mais il faut que je te laisse. Au revoir. » Et Monsieur Pigeon s'envola, l'air très mécontent. « Monsieur Pigeon !» cria Petitou. « N'oublie pas de dire bonjour de ma part à Madame Pigeon, et embrasse pour moi les petits enfants pigeons. »« Entendu, je n'y manquerai pas, répondit Monsieur Pigeon. Mais tu sais, tu fais une grosse sottise. » Et Monsieur Pigeon s'envola, tandis que Petitou, lui, faisait de grands signes d'adieu. Mais que se passait-il maintenant? Le soleil semblait avoir disparu, caché par un énorme nuage noir. Aussitôt Petitou fut surpris par une violente rafale de vent qui faillit lui faire perdre l'équilibre, et il entendit un fracas épouvantable. Savez-vous ce qui est arrivé? Une rafale de vent avait fermé brusquement la lucarne du grenier. Et voilà, notre Petitou, tout seul sur le toit, incapable de rentrer dans la maison, prise au piège de sa propre sottise. Mais la situation empirait de minute en minute. Les nuages s'amoncelaient, plus noirs, plus gros, et il n'était plus question de soleil car il faisait maintenant très noir. Petitou commençait à avoir grand peur. Zzz! Un éclair zébra le ciel et boum! Aussitôt après, on entendit le tonnerre. « Oh mon Dieu, s'écria Petitou, terrorisé. « Me voilà pris en plein orage, incapable de rentrer à la maison. » Boum! Encore un éclair, suivi d'un autre coup de tonnerre encore plus fort. À quatre pattes, Petitou se rapprocha de la cheminée et s'aplatit contre la paroi. Boum!
Il faisait de plus en plus noir. Si seulement je n'étais pas monté sur ce doigt, se dit Petit-Tout. Si j'avais écouté Monsieur Pigeon. Ouh, ouh. Une autre rafale de vent faillit faire perdre l'équilibre à Petit-Tout, et plic, ploc, de grosses gouttes de pluie lui tombèrent en plein sur le nez. Petit-Tout avait encore plus peur qu'avant. Plic, une grosse goutte, ploc, une autre, plic, ploc, plic, ploc, plic, ploc, plic, ploc. Maintenant la pluie tombait en averse. Boum, un autre coup de tonnerre. Petit-Tout se cramponnait à la cheminée, les pieds sur le bord de la tuile. Ouh, ouh, comme le vent soufflait, oh comme la pluie fouettait le pauvre Petit-Tout. Une rafale plus forte que les autres fit tomber Petit-Tout, qui glissa le long du toit. « Au secours !» se mit à crier Petit-Tout. Qu'allait-il lui arriver maintenant? Il était incapable de se cramponner car la pluie avait rendu le toit glissant. Il continuait à dévaler le long des tuiles et se rapprochait dangereusement du bord. « Au secours! Au secours! Au secours !» s'époumonna Petit-Tout. Mais personne ne l'entendait, et il continuait à glisser toujours plus vite. Plouf! Le voilà tombé dans la gouttière. Mais la gouttière était pleine d'eau de pluie, et toute cette eau se déversait dans un conduit le long de la maison. Goulou, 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 faisait l'eau en s'engouffrant dans le conduit, et Petit-Tout se trouva emporté, impuissant à lutter contre le courant. Goulou, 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 faisait le conduit, et Petit-Tout, muet de terreur, voyait le trou béant s'approcher. Boum! Un autre coup de tonnerre. Ouh, ouh, faisait le vent. Plic, ploc, plic, ploc, plic, ploc, plic, ploc, faisait la pluie. Glou, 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 gargouillait le gros tuyau vers lequel Petit-Tout se trouvait emporté irrémédiablement. Et hop! Voilà Petit-Tout au bord du trou effrayant. Il ferma les yeux pour ne pas voir et plouf! Il disparut dans l'abîme. Petit-Tout ne savait pas du tout ce qui lui arrivait, sinon il tombait. Il faisait noir comme dans un four. Soudain, boum! Le voilà qu'il tombe dans un grand bac. Emporté par les remous, il tournoyait de ci de là, sans savoir du tout où il allait. Cogné contre un rebord, repoussé au milieu du bac, précipité dans un coin, aspiré par un remous, il se retrouva finalement dans un autre tuyau tout noir qui l'emmenait, il ne savait où. En effet, il ignorait qu'il se trouvait maintenant dans les canalisations installées dans la rue, en dessous des trottoirs. Qu'allait-il lui arriver? Mais voilà que quelqu'un, soudain, l'attrapait par la ceinture en lui disant « Eh bien, Petit-Tout, tu as bien failli te noyer. Que fais-tu ici ?» « Qui es-tu » demanda Petit-Tout. « Je ne t'ai jamais vu. »« Je suis Poil-Rat, le rat d'égout, et je t'ai aperçu flottant à la surface de l'eau. »« Mais où suis-je » s'inquiéta Petit-Tout. « Tu es dans le grand collecteur d'égouts, installé dans les rues de la ville, et pour le moment tu viens d'être arrêté par un petit îlot de sable, expliqua Poil-Rat. « Tu me connais donc, Poil-Rat » s'étonna Petit-Tout. « Mais oui, bien sûr, je t'ai souvent vu dans la grande maison. Mais que fais-tu ici » Petit-Tout lui raconta l'histoire de sa sottise, son excursion sur le toit, la tempête, la pluie, le vent et l'accident qui lui était arrivé. « Mais je ne sais pas ce qui m'est arrivé depuis que je suis tombé dans la gouttière, ajouta Petit-Tout. « Eh bien, je vais te le dire. Tu as été emporté avec toute l'eau de pluie dans le gros tuyau qui t'a déversé dans les égouts de la ville, et si je ne t'avais pas rattrapé, tu aurais été emporté jusqu'au fleuve. Tiens, Petit-Tout, regarde derrière toi. » Petit-Tout se retourna, et savez-vous ce qu'il vit? Loin, très loin au bout du conduit, il aperçut un rail de lumière. « Quelle est cette lumière » demanda-t-il. « C'est l'extrémité de l'égout, où tu te trouves pour le moment, et c'est là qu'il se jette dans le fleuve. »« Comment sortir d'ici, Poil-Rat » demanda Petit-Tout, totalement affolé. « Il faut y réfléchir. Pour le moment, je ne vois pas. » Et Poil-Rat se mit à caresser ses longues moustaches d'une patte tout en réfléchissant.